Forsa, dotore, demose na mosa, sa! Mama mia! Facciamo, diamoci una mossa! Sì, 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 dago un sciafon che dago, sa. Calma, ragazzi. Calma. Ragazzi, sorella, un attimo de calma anca ea, sorella. Fotuta che a barba te pol ciamarla anca fratello. Sta bon, per piaser, magari la ga freta, go capìo, però cosa che ga da fare anca ea? Cosa che go da fare, sa? Me toca andare a fare el rosario, sa? Me toca. Sì. Me toca. Certo, perché e mie consorele ga deciso che se fa stasera el rosario, sa. Proprio stasera che xe a Juventus, me perdo a Juventus, ma per carità, per carità. Certo, certo. Priorità, e priorità. Mi me meto in fondo a cesa, me la vardo co l'iPad. Forte! Te ga rason, brava! Fa cusì, varda, varda! Cusì, l'iPad. No, scusa, lasa stare cosa che xe l'iPad, ma digo, dovaria esare un piaser fare el rosario, madre, me scusa, per carità, per carità, per carità. Juve o no Juve, beh, che varda la partita, pensavo che vardase solo don Matteo e suore, invece Vito xe partita, varda. Le mie consorele, varda che so don Matteo, so don Matteo, ma a mi i film de fantascienza no me piase. Don Matteo xe un film de fantascienza? Certo, sa. Xe 20 ani che sto qua va in giro sempre co quela bicicleta in giro per quel paeseto. Sarà 20 ani, 25, deso no me ricordo. Sempre co la stesa bicicleta, lasa na volta da na parte, na volta da st'altra. Mai nisuno che ghe ciava sta bicicleta, dai, no xe credibile. Imposibile. Mi negli ultimi ani me ga ciavà tre biciclete. Eco. A parte che no me dispiase gnanca per quelo. Perché? Almanco qualcosa i me ciava. Per piacere, nonno. Cosa le digo?